Di Aceh Barat na saboh gampông cukup pantang takheun boh piek, meunyoe takheun boh piek beungéh ureuëng inong. Aléh peutra bak ureuëng inong boh piek ilôn hana muphom cit. Meunyoe takheun boh piek meukrok-krok ureuëng inong teungku kon-kon gak peugah keunong malée ateueh keudeh. Kheun boh piek. Peutra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Meunan sibahasa lôn tuan teuhalôh bak lôn tuan peugah, gasa bak droeneuh nyang deungoe lôn lakée meuáh, lagée bahasa ureuëng mukat sie kaméng. Tabeudôh tajak bak ureuëng mukat sie kaméng, itanyong lom mukat sie kaméng, "I teungku, peue kaméng?" "Hai keupeue kakheun kaméng, ka keu kon peue sie kaméng teungku pajoh?" "I bapak, peue leumo?" "Hai keupeue kakheun leumo, ka keu lôn peue sie leumo pak pajoh?" Ureuëng mukat sie kaméng geutanyong kaméng, geutanyong kon geukheun kaméng, peue neupajoh sie kaméng, nyan bahasa ureuëng mukat sie kaméng. Meunan sibahasa lôn tuan malam nyoe halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, lôn lakée meuáh mi dan ayah pribahasa hana muphom. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam kitab Jannah jilid 3 neupeugah lé sidroe ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe saja dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasat bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dubnan le fahla mak tajak deungoe dakwah memperingati Maulid. Maka droeneuh nyang ka trok keunoe mak neupakèk limong boh D, limong boh D. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduk ka neuduek. D nyang keulhèe deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan, binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurèe bak dayah han geupatéh amanah gurèe, na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droeneuh nyang ka trok keunoe mak beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bèk jeuet keu ureuëng binasa iman. Makna ureuëng binasa iman mak ureuëng peukho. Ureuëng peukho. Cuntoh lôn peugah peukho saboh. Sidroe ureuëng inong bak geulop tika éh meurumpok pijét yub tika éh. Ban meurumpok pijét yub tika éh, peue geukheun patot ka hana teungeut keu simalam beungoh, geutat-that jai pijét asèe di luweue kèe simalam beungoh, trok bak neumanyak meucéng-céng simalam beungoh. Neucok pijét meuneupunyie teuk, lheueh neupunyie neucom. Lheueh neucom peunoh keu geulék ku cukôp khèe na gobèe pijét nyoe. Boh ka tateupeue bèe pijét cukôp khèe keupeue tacom. Keucuali bèe pijét Banda Aceh, bèe minyeuk angén, bèe pijét inoe Tangse, bèe minyeuk wangi, man jeuet neucom. Ha, kan ka tatu'oh bèe pijét keupeue neucom. Tatanyong keupeue neucom, jipoh hana kucom, lé gata teucom meucom keudroe. Nyan geuboh nan peukho. Kareuna adat geutanyoe Aceh na mak poh pijét com bèe, poh gutèe, sika adat Aceh. Ilôn watèe muda-muda meu-eu gutèe ngon Ibrahim dua lôn. Watèe meurumpok ma gutèe lam ulèe peue meukheun, tiep meupingkong, nyoe ma jih. Nyan, nyan hana reuncana meukheun, teukheun, meukheun keudroe. Nyan geuboh nan peukho. Maka mudah-mudahan droeneuh ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, ban bèk jeuet keu ureuëng peukho. Jadi neuduek neudeungoe dakwah neuamati beubeutôi-beutôi mak. Kareuna geutanyoe meunoe mak, na peuet macam ureuëng udeb bak rhueng donya nyoe. Ureuëng na peuet macam. Teuh peuet macam, nyang peurtama waras tapi hana normal. Nyang keudua normal tapi hana waras. Nyang keulhèe waras dan normal. Nyang keupeuet hana waras dan hana normal. Ureuëng waras hana normal, gobnyan sehat, tapi hana normal, na beuban geuh. Na, na beuban. Cuntoh, lôn tuan watèe dakwah Ahmad Diwi jameun di Trienggadeng, lôn tuan tukang protokol. Jak komentar bak jalan. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung Desa Sagoe, kami adakan dakwah memperingati Maulid Teungku Ahmad Diwi di Aceh Timu, ini neujak beramai-ramai. Lheueh lôn peugah haba lôn na 15 minét, geukheun di supir moto, po moto, "Aziz, kaci sie kah sampéng kajok mic bak kèe hawa keuneuk peugah haba bak mic that," po moto. Rupanya po moto nyan hai mak na beuban surat moto. mu, tapatéh kupeugah bak gata. Di Abu Aneuk Miet peue tapeugah akai hana ubah-ubah, tapatéh. Nyan ka geujak lhée uroe lhée malam hapé-hapé kée ka geumé musang priek nyan hana geuwoe-woe, habéh sakét até ku. Nyan na beuban ku bak kuduek. Nyan meunan droe nyang ka trok keunoe mak, nyang ka trok keunoe bék na beuban. Kareuna geupeugah lé ulama nyang karang kitab kuneng, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyang keujeuet droe nyang ka trok keunoe mi dan ayah, bék na kareuna-kareuna lom neudeungoe dakwah, beubeutôi-beutôi dakwah nyan jeuet neupeugah bak gob singoh óh uroe, óh singoh beungoh neupeugah bak aneuk, ceurita lam dakwah bak tajak beuet taceurita bak aneuk. Bék salah peugah. Bék lam sidroe ureueng inong gampông lôn tuan jameun mak geujak toh ék lam uteuen. Ata lôn peugah nyan lôn lakée meuáh bacut mak. Toh ék ureueng jameun ngon toh ék jinoe hana saban nyan. Kamoe jak toh ék jameun barjih dari rumoh meuplueng lam uteuen jak toh ék. Kareuna WC geupeugét liah mé kamoe lam uteuen. Dan bak keumiki yub bak u padub bak seukée geupeugét WC geuboh nan bagan. Lawét rumoh canggih lawét nyoe toh ék ka lam rumoh. Lam rumoh ka tapeugét WC. Inék geutanyoe watée sakét ék dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh ék keudeh lam bak keumiki. Geutanyoe jinoe dari uteuen taplueng rumoh tajak trang ék. Di ureueng inong teungoh seumula blang, geuplueng keucawah-keucawih bak teueng, "Hai ma si Rabiah, gata peue taplueng?" "Alah, cupo meutuwah ka bunoe ka iputie pruet ku lhée goe, neupatéh meuho tajak, kun jak woe rumoh, siat peubuet kun jak toh ék." Geutanyoe dari blang teungoh taseumula taplueng rumoh tajak trang ék. Di nék geutanyoe dari rumoh geuplueng u blang geujak toh ék jameun. I macut Insya bak lôn tuan na mak geujak toh ék lam uteuen padub bak seukée nan yub bak u. Mangat that toh ék jameun mata ucong u tangieng teupée grok-grok keudroe tideh. Teungoh mangat geutoh ék hana teujalok geutiteubiet carapée, rrrr, teubiet carapée rot keue geuh. Geubueng pingai-pingai geubeudôh geuplueng geuwoe keudeh rumoh. Geutanyoe lé macut beusa, "Hai pui gata taplueng lagée na ureueng lé meuhah-meuhah teukeudeh." "Alah, cupo meutuwah geuthai gura hantom peureunah lam kaka neuteuk kutoh ék teubiet carapée." Astaghfirullahalazim, ikée ka tuha gadong kudeungoe ureueng toh ék teubiet carapée. Adak meudeh macut beusa kon geutanyong horek teubiet. Ka geujak peugah bak gob si Insya kée baroesa toh ék bit teubiet carapée teuh, oh ku pakilat punggong jih. I macut Insya geutoh ék teubiet carapée ka rot punggong rot keue geuh. Meunan cit sidroe aneuk mat neujak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh, deungoe dakwah beuna peuneutôh beujeuet tapeugah bak gob. Ya, malam nyoe tadeungoe dakwah memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyak meupat bah lahé Nabi, bah Maulid Nabi, mafhom takheun ayat saboh. Nyak tateupat pakon geupeugét Maulid. Pakon geupeugét Maulid. Lam kitab suci Al-Quran geuamanah lé Nabi Isa alaihi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nyan dasar phon geuyue lé Nabi Isa. Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa aku sesungguhnya diutus oleh Allah untuk menjadi nabi bagi kalian semua. Yang kedua, lôn geupeutreun lé Allah untuk geujak bri thée bak gata, geuyue jak beunarkan kitab-kitab yang turun dari Allah, yaitu Taurat dan Injil. Nyang keu lhée, geupeutreun lôn donya nyoe lé Allah, geuyue mé beurita geumbira keupada gata. Geumbira basa Aceh peue mak? Kheun khém-khém. Nyoe lagée nyoe geumbira nyoe. Nyang makna geumbira nyoe lagée nyoe hai. Tapeugét khauri mulod beuna uroe taundang jamé tameuseulaweuet beuraya rayeuk. Sallu 'alan nabi walau kana birraya. Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun ciret rukung. Sallu 'alan nabi walau kana birriya. Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun deungon ria. Poh kipaih basa jameun. Nyan makna geumbira, yang bahwa setelah aku nanti akan lahir seorang rasul yang bernama Ahmad, amanah Nabi Isa alaihi salam. Maka tapeugahlah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan na nyang tanyong bak ulôn tuan, mak hai teungku, man pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana peugét mulod keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi, si pakon hana mulod Nabi Adam? Bahkan lam seurati Aceh pernah geukheun lé Syekh Amphon Maé dalam bahasa Padang. Mungken droeneuh mak teuingat lé seurati jameun, Syekh Amphon Maé dari Lhokseumawe. Kiban geukheun lé Syekh Amphon Maé. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan kata-kata Syekh Amphon Maé dalam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hantom peunah geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hai mak ngon iéleumé manték, iéleumé akai. Di Aceh watée geuneuk cok bijéh, saboh-saboh boh kayée geucok keu bijéh, geupeutuha lé beugét ruek. Watée ka tuha, geuboh nan ruek. Cuntoh, pineung ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, boh pala ruek. Ha, apabila ka geuneuk cok boh kayée ka tuha, geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geukheun uriek? Di u ka riek jih. Hana geukheun ruek. Dan meudeh boh pineung ruek, boh pala ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, u ruek. Pakon geukheun nyoe u ruek? Pakon geuboh nan uriek? Han jeuet geuboh nan nyoe u ruek. Leubeh awai geukueh tanoh u ruek ureuëng maté tuha jih. Maka geuboh nan jih u ruek, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét maulid Nabi Adam, pakon geupeugét maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati maulid mi di Aceh 4 buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. 4 buleuen meuturot-turot geupeugét memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seubab-seubab geupeugét maulid di Aceh mak, kareuna hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah. Tacok rot Ali bin Abi Thalib lé sidroe. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Dari Maulana Ishak melahirkan seorang, Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, geutanyoe tujoh boh keuturonan deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh seubab-seubab tapeugét maulid. Neukalon nèk geutanyoe jameun geupeurunoe aneuk miet jameun na teuingat geupeudong aneuk miet ileuen. Bèk gadôh seujarah. Geupeurunoe meu'èn meupét-pét jameun. Geupeututhon jaroe aneuk miet, geututhon jaroe aneuk miet, trok meutujoh jaroe aneuk miet, lôn tuan masôk roh meu'èn pét-pét jameun. Kiban geupeurunoe lé ureueng tuha. Camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu lheueh bu jak pét, soe na teuingat. Nyan meupét-pét tom jameun geuboh nan. Geupeututhon jaroe aneuk miet trok meutujoh droe aneuk miet geupeurunoe. Ci kheun nyan, camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu lheueh bu jak pét. Nyan geuhon that makna, mak. Camci bibit peumilu peumilet, nyan peumilu peumilet kana ta dua boh titik geuboh nan peumilet. Padahai peumilu peumiléh, pemilihan umum. Pemilu pemilihan umum. Tampok di meusu, ureueng rayeuk nyang jeuet peugah haba. Presiden tampok, menteri tampok, gubernur tampok, bupati tampok, camat tampok, mukim tampok, geuchik tampok, teungku imum tampok, kadus tampok. Tampok di meusu, ureueng rayeuk nyang jeuet peugah haba. Geutanyoe rakyat han jeuet peugah haba. Na hak nyang peugah haba, bèk geuyah peugah haba lé ureueng nyang han jeuet peugah haba. Tampok di meusu, ureueng rayeuk jeuet peugah haba. Itanyoe watèe lam konflik tampok seungab maka keumah ureueng Aceh dum, tampok binan tampok seungab mandum, wa meukuba maté ureueng Aceh. Nyan, tampok hana geutem meusu. Tampok di musoh, lheueh bu jak pét, geutanyoe jak éh. Darurat militer hana teubiet poh 10 malam, geupeurunoe lé ureuëng jameun mak bak aneuk miet, bék gadôh seujarah di Aceh. Na saboh treuk hana that kutijeuet kheun bak keuneuk lheueh neukheun lé droeneuh treuk beuh. Ha, geuboh nan ureuëng jameun. Na sidroe ureuëng geuikat keubeue lam lampôh soh. Ié tan soe bri, naleueng tan soe koh. Amban putôh taloe idong geusambong, nyan hana kutijeuet kheun. Neukheun lé droe nyan. Nyan geuhon that makna nyan. Na sidroe ureuëng geuikat keubeue lam lampôh soh, awak GAM baroesa mak peujuangan, nyan ikat keubeue lam lampôh soh. Ié tan soe bri, naleueng tan soe koh, tajak intat makanan keu umah ma teuipoh di teuntra. Maté teuh, han jeuet intat makanan, nyan lampôh soh. Amban putôh taloe idong. Hana hubungan mak ngon aneuk, iwoe aneuk nyak beurangkat neuk bék kadang lé meutuwah. Baroe balé jak teuntra rot keu rumoh meutuwah, eu bék kapeugah-peugah bak gob lôn ma kah. Ilôn hana kumaku keu kah aneuk keu meutuwah, meunyoe teupeue kah aneuk lôn maté, lôn ipoh aneuk nyan putôh taloe idong ma. Beumuphom. Nyang keujeuet bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Walaupun teuntra, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Leubeh-leubeh lom mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Karena mubazir. Mubazir muphom. Roh bu watée lheueh meunasah hana habéh khanduri. Nyan mubazir, hukömnya haram. Ilôn watée mulod mak lôn meudoá beu le aneuk miet pajoh bu lam meunasah nyak le roh bu. Meulikot jamé woe geubeudôh Teungku Maé ngon Teungku Maun geupeutamong peujampoh lam meunasah geuron bu geupeusapat. Boh reuteuk teuco, boh keuntang samalado, boh iték teureubôh mantong meusiliek-siliek asoe bak saruek, diteuleung manok mantong meusiliek-siliek asoe bak teuleung, geupeusapat lé Teungku Maé ngon Teungku Ibrahim geuron, geuron geuboh lam pangkréh kroh. Geupeusapat bu nyang rô-rô pajoh lam nimiet lam pangkréh kroh geupuwoe rumoh geubi keu manok geubi keu iték. Di iték sidai pajoh bu dimeusah-sah teumanyong, laén that lagoe uroe nyoe hantom meurokon trok bak boh droe teugeubri keu droe teulom. Teuleueng-teuleueng droe teugeubri keu droe teulom peue bala lé uroe nyoe. Iseuôt manok mulod hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang bak jeuet horot apa? Lagée meulasah ulôn tuan meulasah sagoe mak mie lhée uroe lhée malam hana iwoe-woe piah seutôt meulasah. Bang kuat seutôt mie lôn mie agam sabab bulée dicak i meulasah hana iwoe-woe. Rupanya le that teuleueng keut mulod. Uroe keupeuet meutrok tasée meudum paké asée ngon asée kheng khung kheng khung. Bak surah tanyoe ikheun keu mie, nyoe beu buet sikrek haba na kapeugah kah mie, ha? Peue lé acara uroe nyoe, ikheun lé mie mulod hai asée hai. Di asée nyan mulod hana muphom. Trok bak asée rahmat nyang hareuem horot apa? Hana hareuem mak memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe mak wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada padahal dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid meujampu ngon mantek. Maka tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan na mak teuingat watée ubit-ubit lôn boh jih. Ijeunieb, kana lahé ulôn tuan jadi jeunieb, umu 17 thon woe Trienggadeng. Na lhée droe ureueng inong bak ulôn tuan watée geuhayeuen aneuëk geuh beda-beda. Nyang sidroe Mi Habsah geuhayeuen aneuëk geuh. Mi Habsah geujak beuet bak Abu Wahab Jeunieb yah Tusôb 12 thon. Lheueh geumeukawen Mi Habsah lahé saboh aneuëk agam. Geuhayeuen aneuëk 7 thon, hana tom peureunah lôn deungoe geuhayeuen aneuëk dalam bahasa Aceh. Seulalu geuhayeuen aneuëk deungon bahasa-bahasa Arab, nadam-nadam dan syair-syair. Mi Habsah meuhayeuen. Irama jih meunoe geuhayeuen aneuëk Mi Habsah lôn tuan mantong teuingat lôn. اللهم ذا السلطان العظيم وذا المن القديم وذا الوجه الكريم وولي الكلمة التامة والدعوة المستجابة، عاقل الحسن والحسين، وعين القدرة والناظرين، وعين الجن والإنس والشياطين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفه على الإيمان. Nyan Mi Habsah geuhayôn aneuk 7 thon nyang geukheun bak hayôn. Inék Maryam di Meunasah Ulèe Rabo geuhayôn teuco. Rukon 13 mak geuhayôn teuco ngon rukon 13. Kiban cara geunadam rukon 13, karangan Teungku Chik Tanoh Abée. Geukheun bak geupunyueng teuco, keu 7 thon cara geuhayôn teuco. Faidah niet jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh 13 geubri faedah di dalam seumbahyang, geupeuwajéb beutara beusakét hana alasan. Nyan rukon 13, Nek Maryam balong geuhayôn teuco keu 7 thon nyan tieb beungoh geukheun bak hayôn teuco geuh. Inék Buntok di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb geuhayôn teuco geuh. Laén lom geukheun teuntang hai Nabi geukheun bak teuco keu 7 thon. Aneuk Nabi uneuk na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan, nyang phon Kasim dua Abdullah, keulhèe Zainab peuet Ruqyah, nyang keulimong uneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong uneuk dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh uneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Buntok bak lôn geuhayôn teuco keu 7 thon nyan geukheun bak geupunyueng teuco. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, aneuk ureuëng Aceh jameun 7 thon di éh hayôn, kai teusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan aneuk jameun. Kai teusoe. Aneuk miet jinoe hai mak 12 thon, tajak intat bak gurée, bak gurée langsong geupeunoh aleh ba. Di aneuk jameun aleh ba ta sa sampoe Fatihah ka jeuet di rumoh gohlom taintat bak gurée. Kai teusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, aneuk jameun. Jinoe bék tatakheun di teusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Malam nyoe keuneuk peugét lotre siat lé saban lagée malam baroe. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong nyang tingkat glah lhée SD nyang nan Hindun ngon Zainab? Salamah pih jeuet cit. Ataupun Khadijah pih jeuet cit, cit teuh peue keuneuk jok hadiah na pakai ngon pat. Cit that. Na. Na, na, na. Hana, hana. Hana. Macam donya inoe lagée nan meuto, Damri lagée nan meuto. Nan-nan agar-agar powder. Nyang teupeu-teupeu nan, Nopa. Ya, hana ka teupeu Ati, Aan, nan, nan, nan. Hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Bukan jeuet cit. Aneuk agam pih jeuet cit. Soe na lam kawan nyoe aneuk agam nyang tingkat 3 SD nyang nan Hasyim ngon Kasem 400 droe-droe. Na lam kawan nyan nyang nan Hasyim ngon Kasem? Hana, hana barang lé. Nyang keujeuet hemat peunteng that-that tapeugah memperingati kelahiran Nabi. Meunan hana lé lagée nan aneuk Nabi. Malah hamil pertama lam kota-kota lawét nyoe bang, teukeudi lahé sinyak peurasaan lôn sinyak agam bang. Teukeudi lahé aneuk phon bang, neuboh nan nyang beugét bacut beurôh nan droe meunan nan lôn jeuet bang. Kiban cara beurôh nan gata ngon nan lôn roh, hana kuteu'oh ikée. Hai nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramlah neuboh ju Uram. Hai Uram ka Umar Ramlah, urang rayeuk Uram meutrön. Hana lé lagée-lagée nyan, nyang keujeuet peunteng that-that mat tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukalon lé ureuëng jameun meuintat linto barô mantong hana saban ngon intat linto barô jinoe. I kamoe intat linto barô jameun hanya malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari nyan intat keunoe gampông Keubon Nilam. Trok linto barô poh 11 malam, poh 1 malam kamoe duek peulamé jameun. Hana saban lagée linto lawét nyoe. Meupakan teulat that teungku, ipreh aneuk muda gampông Nilam 100 meter jiôh rumoh dara barô. Meuhana calon ureuëng beureunon bi saleuem han trok linto barô teupeulamé. Saleuem teuka lagée saleuem lawét nyoe, saleuem kamoe jameun. Saleuem kamoe jameun meunoe nyang intat linto barô. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian, bak teungku nyang preh teurimong saja alaikum salam. Salam alaikum syedara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi, meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa syedara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe teungku bak kamoe na. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang hati linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang hati. Nyan saleuem ureuëng beureunon. Ibeudôh aneuk muda gampông Keubon Nilam isambot taleuem ma cukôp that-that indah. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja alaikum salam. Waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan isambot saleuem mak di aneuk muda gampông Keubon Nilam indah that-that. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah kon ayue jak bak peulamé. Poh 1 malam barô trok linto barô ateueh peulaminan nyan lintat linto barô jameun. Lheueh seumayang Isya beurangkat. Inoe ka diubah, ipeugét adat lawét nyoe, lawat lawét nyoe diubah ipeugét uroe. Beudôh linto barô dari Beureunuen intat keunoe gampông Keubon Nilam, trok linto barô paih siteungoh 12. Dan kadang atô idang di luwa tamong linto barô bak rumoh dara barô paih poh 12. Geuteubiet Teungku Geuchik, ureuëng inong geulakée u dalam meu-15 droe, ureuëng agam, ureuëng inong u dalam 15 droe, ureuëng agam meunan meulimong droe, teungku tokoh-tokoh mantong kana rumoh seumpit laén pajoh khauri bak tenda. Lheueh pajoh khauri seurah teurima linto antara gampông linto ngon gampông dara barô, urosan geuchik seurah meunyeurah. Aneuk lheueh seurah teurima linto barô, cok linto barô, mé keudeh ateueh peulami. Peulami pih hana saban lagée jameun lé. Peulami jameun kamoe hai mak dalam kamba keudeh rumoh Aceh geupeuék u ateueh, lam kamba lam rumoh inong. Inoe peulami ka uleuen, ka uleuen. Dara barô jameun kamoe meupot ngon kipah, inoe kana kipah angén. Hana saban lé. Dara barô jameun geupeungui lé Nek Bunthok ngon Nek Meuryam, inoe bak Cina taabloe pakaian. Boh langgoi ka lheueh na ipeugét bak goe, peukan ipat tinggai tapasang lagée ban Vespa treuk. Jameun boh langgoi droe dara barô ka beda. Teurimong linto barô paih uroe. Cok peuduek ateueh peulami keudeh uleuen, ka geutamong Nek Bunthok ngon Nek Meuryam geujak peusijuek. Lheueh peusijuek, peusijuek, sinan dara barô ngon linto barô ka trok tukang foto, foto, foto lah. Gantoe pakaian lhée goe, peurtama adat Minang, keudua adat Jawa, keulheueh adat Aceh. Teungoh foto-foto deuh tadeungoe di meuseujid mak geubang leuho, geubang leuho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, mak na aneuk Dara barô gampông Nilam nyoe teungoh duek peulamé geubang leuho, dikheun bak linto, "Bang, jéh ka watée seumbahyang leuho, bék lé taduek teuh peulamé, bang, nyoe donya jéh akhirat. Jak tatông seumbahyang, taseumbahyang leuho ilée, lheueh seumbahyang leuho taduek lom ateueh peulamé." Na mak dara barô meunan sinoe? Hana. Hana. Saban lagée bak lôn cit sideh. Meunyoe na dara barô jak seumbahyang leuho ilée duek peulamé lom treuk, kée lakée péng bak peumeurintah Aceh 1 miliar keu dara barô nyan, pih kukheun kée sigoe-goe. Nyang keujeuet hanya taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama, gohlom teuntée seunang ulama ka geuwoe bak Allah, beukateusoe po nanggroe nyoe. Nyang peudong adat beukateusoe. Nanggroe Aceh nyoe po nyak lhée droe, lhée droe. Toh-toh lhée droe. Nyang peutama tuanku, sultan. Nyang keudua teuku, raja, amphon, uleubalaeng. Nyang keulhée teungku, nyan po nanggroe Aceh nyan. Meuleset regenerasi ureuëng nyan pih talét ma saboh-saboh. Hana peue tameudong lé, hana peue tapeudong partai nyoe partai jéh. Tapeudong partai nasional, tapeudong partai Aceh, tapeudong partai PAN, tapeudong partai Golkar, hana peue peudong. Meuleset daripada amanah lhée droe ureuëng nyoe, Aceh phak mai. Kareuna po nanggroe nyoe lhée droe. Nyang peutama tuanku sultan. Nyang keudua teuku, raja, amphon. Nyang keulhée teungku, seutiap ku bak ujong nyan raja. Seutiap ku nyan raja. Man ulama toh teungku, ulama abah, abon, abana, abati, abu, abi, walid, tu nyan ulama. Lé ulama ramé-ramé nyan geupiléh ureuëng teuhoreumat sidroe untuk meungon ngon raja, geuboh nan teungku, tingkat lôn malée aku ikheun teungku. Nyan po nanggroe Aceh nyoe meutuwah beukateupeue. Meuleset daripada amanah ureuëng nyan pih talét ma saboh-saboh. Nyang keujeuet geutanyoe han peue teupanceng nyak ngon damai itu indah. Damai itu indah memang beutôi-beutôi indah damai. Alhamdulillah, indah. Nyang beureukan kadang-kadang di geutanyoe na nyak, tajak u glé han tateujeuet lé. Deungon na damai ka indah, TNI, polisi, ureuëng GAM jeuet duek saboh meuja jieb ie lam warong indah. Nyang keudua tajak u Medan hana lé peuriksa KTP. Alhamdulillah Aceh ka damai. Ka damai Aceh. Teutapi bék asyik deungon damai itu indah. Payah tabalek sigoe-goe, sigoe-goe mak hanjeuet damai itu indah. Payah tabalek, indah itu karena mau berdamai. Bék damai itu indah saja. Indah itu karena mau berdamai. Yang indah apa? Harapan ulama-ulama Aceh nyoe beubeutôi-beutôi indah Aceh. Bukan saja silaturahmi. Nyoe jameun Soeharto bri koran masuk desa, nyoe ka lé desa masuk koran. Jameun Soeharto koran masuk desa. Jinoe koran desa masuk koran leubeh indah. Jameun Soeharto ABRI masuk desa. Iyo teuh. Jinoe desa masuk ABRI, aneuk Aceh tamong teuntra. Meunyoe jameun Soeharto, mari kita memasyarakatkan Islam, mengislamkan masyarakat soe göt. Daripada mengislamkan masyarakat, leubeh göt memasyarakatkan Islam. Jinoe ka beurubah. Jadi harapan-harapan damai itu indah. Yang indah itu apa? Beubeutôi-beutôi trok bak agama beuindah. Kareuna lheueh damé Aceh na nyak, lheueh damé Aceh baroe jih, geuundang ulama lhée droe lé wali luwa nanggroe. Nyang jeuet peugah nyoe lôn, lôn nyang jeuet peugah. Lheueh damé Aceh nyoe geuundang wali, geuundang ulama lé wali luwa nanggroe lhée droe, nyang undang Hasan Muhammad di Tiro. Peurtama Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang keudua Abu Tumin Blang Bladeh. Nyang keulhée Abu di Paya Pasi, nyan lhée droe ulama geuundang lé wali u luwa. Lôn keutua MUNA muphom. Trok keudeh lam keuadaan malam u Sweden. Geuseudia kamba dua boh. Nyang saboh kamba Abuya Muda Wali, Abuya Muhibbuddin Wali meugabong ngon Abu Tumin Blang Bladeh geuéh. Nyang saboh kamba treuk na kamba, saboh kamba treuk geuéh Abu di Paya Pasi, Abu Wali Paya Pasi. Poh 7 beungoh. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Wali ka siap geupreh untuk pertemuan dengan ulama Aceh." Geuseudia kursi lé wali limong boh bak saboh kamba. Dua boh kama asoe, nyang saboh kursi geuduek Malik Mahmud Al-Harithan, wali jinoe. Nyang saboh teuk almarhum Hasan Muhammad di Tiro, tinggai kursi lhée. Geuduek Abu Teumim Blang Bladeh almarhum saboh. Saboh kursi teuk almarhum Abuya Muhyiddin Wali. Sidroe treuk tinggai ureuëng nyan Abu di Paya Pasi geuduek saboh. Iteubiet narit lé Abah Wali hana panyang. Kata-kata Wali, meunyoe bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, nyan bahasa Wali. Berarti Aceh beumaté ma hana lakée damai. Meunyoe bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, lôn hana jeuet kuwoe lé sigohlom kuundang droeneuh keunoe. Neutulông peugét peusiapan di Aceh lôn keuneuk woe u Aceh, kheun Wali. Peue peusiapan Wali? Nyang beureukan lam glé nyang taboh nan kadhi. Neutulông yue treun keunoe gampông yue meusaboh ngon ulama dayah. Nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan kata-kata Wali. Nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Neuyue meusaboh ngon ulama dayah nyang beureukan kadhi lam glé. Neuyue meusaboh ngon ulama dayah nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah, amanah Wali. Nyang beureukan lam glé neuboh nan AM. Neuyue treun keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon peumuda-peumuda Aceh, nyak jeuet tapeudong daulat di Aceh. Nyan rahmat, damai. Geuwoe ulama nyan lhée droe keunoe, nyang kadhi beureukan lam glé, geuyue treun geubalek nan geuboh nan Muna. Nyak ka teupat Muna hai nyak. Bék kapike peutra-peutra Muna nyan. Nyang kadhi beureukan lam glé lheueh geutreun keunoe geuboh nan Muna. Majelis Ulama Nanggroe Aceh, lôn tuan keutua di Kota Madya. Ipidie Walid Lampôh Sawo, keutua Muna. Nyang AM beureukan lam glé geuyue treun keunoe gampông meusaboh ngon aneuk muda Aceh jeuet tapeudong daulat di Aceh. Geuboh nan KPA. Nyak ka teupat lahé KPA. Geumeukawen Muna ngon KPA lahé aneuk tok saboh PA, Partai Aceh. Nyak ka teupat lahé Partai Aceh. Inan lahé. Maka ketika meutipék pamflet damai itu indah, yang indah itu apa? Memang indah sekali. Karena tanyoe ka jeuet tajak u glé ka teupeu hana peuriksa lé ka bebas. Lôn tuan tiep uroe bak Kapolres, tiep uroe bak Kapolda, bak Kapolsek, bak Babinsa lam gampông cukup hebat-hebat mak. Dari Danramil di Kapolsek, alhamdulillah gampông ka amai indah. Tetapi nyang harapan indah dari wali di luwa kon nyan. Nyang ata geupeugah bunoe, neutreun droeneuh keudeh keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon ulama Aceh, nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Aneuk muda Aceh nyak tapeudong daulat di Aceh, harapan nyan dari wali geulakée nyan gohlom na. Gohlom na. Malah lahé meuseujid-meuseujid nyoe hareuem memperingati Maulid. Hareuem beuet kitab kuneng, hareuem meuseulaweuet, hareuem meudoa, hareuem jak bak kubu. Nyan nyang lahé sinoe mak hana lom na perubahan. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe dakwah nyoe nyang taseumike jinoe mak, Aceh nyoe bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah icong balée. Rasulullah tidak pernah dibangun balée. Na neudeungoe lam hadis Nabi geubangun meuseujid. Na neudeungoe lam hadis Nabi geubangun meulasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumbahyang berjamaah di icong balée dan icong meulasah. Nabi hana pernah geupeugét balée dan meulasah. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah tidak pernah geubangun kantô KUA. Rasulullah geupeurintah bak makhluk Allah, bak hamba, bak umat Nabi, yue peunikah aneuk di dalam meuseujid, wajéb geupeunikah lé ayah droe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA, karena Rasulullah hantom pernah geubangun kantô KUA. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana hai mak, até tapeukawen aneuk nyak iteupeue lé gob, aneuk tanyoe ka dimeunikah, itanyoe kon tapéh kebot. Tabalek. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, Hareuem kheun Saidina keupada Rasulullah. Ibeureunoe le that bijéh nyan. Hareuem kheun Saidina keupada Nabi, Nabi hana geuyue peurayeuk droe geuh. Lôn boh cuntoh saboh mak. Bak siuroe camat geuundang geutanyoe keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah, lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah, geukheun lé camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe, meunan geuyue meudoa lé camat keu gobnyan. Neubeudôh droeneuh woe keunoe u rumoh. Ôn trok keunoe u rumoh mak, lheueh neuseumayang Maghrib, neumeurateb meu-50 goe, barô neuleueng jaroe lakée doa keu camat. Nyoe lagée geuyue lé camat neumeudoa. I camat geukheun neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Keupeue neujak ubah doa mak, neujak tamah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, neubi ya Allah beuseulamat bapak camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah. Nyan ka syirik mak. Camat hana geukheun keudroe geuh bapak, geusyik hana geukheun keudroe geuh bapak, bupati hana geukheun keudroe geuh bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geusyik, kana ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun bapak keu camat, kana ureuëng tapeutuha geutanyoe. Maka leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kana ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet ileumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meunyoe hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meunyoe hana tabeuet ileumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh ileumé wajéb malém, geuboh nan lam nanggroe Aceh, hana bak nanggroe laén geuboh nan tuha peuet. Nyang keunan nyak lahé tuha peuet. Hana nanggroe na tuha peuet keucuali pakon lahé tuha peuet. Beupeuet boh ileumé wajéb malém. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12? Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh ileumé wajéb malém geuboh nan tuha peuet. Meuhai that nyak tuha peuet, hana bak nanggroe gob peuet boh ileumé. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bék ka peusaban tauhid ulama Aceh ngon tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe ulée nyoe lé Islami, hana saban. Peuraja nyang hot lhée boh eumpang, sôk luweue di ateueh teumét, sôk bajée abaya inoe. Tauhid hana saban. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri? Hamzah Al-Fansuri ulama berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nuruddin Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Ha'ék geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Ar-Raniri, bandua beuna-beuna ulama. Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat. Ha'ék geupahami bahasa Hamzah Al-Fansuri, Tuhan lam keupiah lôn. Astaghfirullahalazim, Tuhan lam keupiah droe nyoe. Droeneuh sesat, hai Hamzah Fansuri, adak sesat teutap Tuhan lam keupiah kèe, hai Ar-Raniri. Nyan kata-kata ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Droeneuh kupancong, adak kapancong teutap Tuhan lam keupiah kèe, hai Ar-Raniri. Keuputosan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulée keudeh Hamzah Al-Fansuri, badan keudeh rhot. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri, teukhém-khém bak ulée geuh. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau benar-benar ulama hakikat yang tidak bisa saya pahami bahasa beliau. Geupeugah Tuhan lam keupiah nyang lôn hai teumeung lé ulée lôn, tapi beliau tidak sesat. Kenapa saya pancong beliau? Karena bék sesat aneuk murid geuh nyan singoh. Nyan kata-kata Ar-Raniri mak, geupeucaya Hamzah tu ulama hakikat. Pakon lôn pancong geuh nyan, takot sesat aneuk murid geuh nyan singoh. Maka mak, ulama Aceh le beda-beda, bék neupeusesat ulama-ulama mak beuh. Meunyoe ulama di Aceh meudawa saat nyoe, bék neudong droeneuh mak sibagoe saksi dan ureuëng hakim. Soe beurani keuneuk peugah Abu Amran Wali kon ulama? Iya ulama Abu Amran Wali, teuma beda peundapat mantong, tanyoe hanjeuet keu saksi. Tanyoe pih takheun wallahu a'lam bissawab, bék neupeusesat ulama. Masalah droe hana nitém ikot rateb 1000 silakan, nyan bék neupeugah sesat. Bék. Neuikot Abu Tumin silakan. Neuikot Abu Murad silakan, nyan bék neupeusesat ulama. Mak, ulama Aceh le beda-beda. Na ulama hakikat, na ulama syariat, na zikir secara sir, na zikir secara jihar. Zikir sir soe? Ulama-ulama lam até mantong, subhanallah, hana peue. Zikir jihad keu soe geutanyoe nyoe? Payah tapeurayeuk su zikir, kana nyak salah nyak deuh geudeungoe lé gurèe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meusti taseungab, sallallahu alam. Kon ka bala. Geuyue peurayeuk, maka hana hareuem nyang peurayeuk su, dan hana dosa nyang peubiet su geuyue sét keu soe. Meunan si ulama-ulama nyan. Cuntoh lôn boh saboh ileumèe mantek. Nyoe meja saboh. Tumin ujong jih geuduek, Abu Amran ujong nyoe. Geucok daweuet lé Abu Amran geutuléh angka nomor 9. 9. Geutanyong bak Tu, "Tumin, nyoe peue lôn tuléh?" Geujaweueb lé Tu, "Nam, nam." "Demi Allah nyang neutuléh lé droe nam. Demi Allah nyang lôn tuléh nyoe 9." Kana pakon? Tumin ujong jih geuduek nyang deuh angka 6, seudangkan Abu Amran geutuléh 9. Nyan han putôh huköm, han jeuet tanyoe keu hakim. Mangkiban cara bèk dawa, tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah déh. Barô ban dawa, beutôi nyang droeneuh kheun nam dan beutôi nyang droeneuh kheun 9. Nyan ban nyan, maka hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Nyang keujeuet tauhid ulama Aceh, bèk tasaban lagèe tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe nyoe. Crub keukoh Teungku Hamzah Al-Fadri teuseunyum-seunyum. Teungoh teuseunyum-seunyum nyan na mak. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe geuh, gobnyan ka lheueh meuninggai. Maka hana ulama di Aceh ka lheueh geuwoe bak Allah ka wafeuet, hana lé nyawöng, geubeudôh badan geujak cok ulèe geumé u kubu. Keucuali Hamzah Al-Fansuri, geucok ulèe droe geutatang geujak mé u kuburan lagèe ureueng mé idang mulod. Teukeujot Ar-Raniri, subhanallah. Ho geupeuék ulèe droe ateueh pucak gunong. Sidom tanoh nyang peugöt kuburan beuliau, lôn tuan ka tuan langkah bak kuburan nyan. Hana sidroe manusia ék peuék ié saboh jerigen. Ngon that jinoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nurdin Ar-Raniri. Nyan keuban hanya ulama Aceh, maka bèk lé tapeuhareuem khanduri Maulid, jak tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyang keudua, mak, hareuem meukaôi. Nyan na ibeureunuan le hareuem meukaôi. Cara meukaôi meunoe. Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran 30 boh juz, deungon beureukat agama Islam, beureukat doa ureueng syiek lôn bandua gobnyan, deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala, neubi Allah beupuléh aneuk lôn nyang sakét. Óh puléh aneuk lôn singoh kujak peuleueh kaôi bak kuburan Teungku Syiah Kuala, kusie kaméng saboh dua rakaat seumayang sunat, 50 rupiah seudeukah, óh lheueh nyan jih kujok jak beuet keudeh u Samat Langah. Kaôi syirik, meukaôi peubeureukat kubu syirik. Nah, bak siuroe Syekh Ahmad Junaidi geucok sidroe aneuk murit keusayangan geumé bak saboh teumpat dalam peurjalanan cukup ajaéb. Syekh Ahmad Junaidi sidroe ulama nyang ulama lagèe ulama ghalib, le ileumèe keubeureukatan geubri lé Allah keuramat. Trok bak saboh jalan meurumpok krueng. Blah déh krueng na jalan lom, tapi antara jalan nyoe ngon jalan jéh meuhubungan, tapi hana jeumbatan, hana tutue. Geukheun lé Syekh Ahmad Junaidi nyak, tanyoe beutrok tajak blah déh krueng bak ujong jalan jéh, seunambong jalan nyoe. Ho rot tajak Abu, rot ié nyoe tajak tapeukoh keudeh. Oma Abu hana tutue paké hana peue-peue aneuk. Gata taikot lôn mantong bèk Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue, hana payah meulangue aneuk. Tajak lagèe lôn jak di ateueh ié. Lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata, lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata. Insya Allah trok tajak blah déh ié. Oma Abu han lôn teujeuet, tateujeuet neuk. Takheun sikrek lé gata, "Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagèe gurèe lôn jak, ya Allah." Meunan mantong neuk takheun beuh, bèk meuleset-meuleset neuk meutuwah. Gèt gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagèe gurèe lôn jak." Beudôh gurèe geujak ateueh ié, geubeuet tapak gurèe peuduek tapak murit, beuet tapak gurèe peuduek tapak murit. Ôn trok bak teungoh ié teupike lé aneuk murit. Teupike jih, Barô nama gurée lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peulom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po. Ipike lé aneuk murit, dibalek doa, mak, ibalek doa. Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh sehingga lôn jeuet lôn jak ateueh ié sajan gurée. Bak dianggab-anggab jeuet po, rupanya kon mak, plup nom. Plup nom. Plup nom. Óh ban nom keureupeh-keureupôh, keureupeh-keureupôh lam punggong krueng. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn balek nama gurée, lôn seubut nama Allah, lôn nom, ya Allah. Deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi beutimeue lôn lom, ya Allah, lom lagée sot. Plup, timeue teudong lagée sot. Geukeureuléng di gurée geutanyong, "Awai that tamanoe kah nyak?" "Kon lôn manoe, Abu, kon lôn manoe, Abu." Keudeh tulông ceurita. Trok blah deh ié geutanyong lé gurée, "Bak ilée peue tameulangue, bunoe peue tamanoe?" "Kon, Abu. Dari binéh ié lôn jak lôn peubeureukat nama Droeneuh jeuet lôn jak ateueh ié. Dipike lé ulée lôn nyang bangai. Barô nama gurée lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peulom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po. Lôn pinah nama Droeneuh hai gurée, lôn seubut nama Allah maka lôn nom." Astaghfirullahalazim. Keupeue taseubut nama Allah lé gata, Allah gohlom geuturi gata. Gata gohlom taturi Allah. Lôn meuturi that ngon Allah. Lôn klik ngon Allah, lôn khém ngon Allah, lôn pajoh bu ngon Allah. Lôn éh ngon Allah. Lôn jak ateueh ié bunoe ngon Allah, Allah di sampéng lôn. Lôn toe that ngon Allah, Allah toe that ngon lôn. Allah geuturi that-that lôn, lôn turi that-that Allah. Bak lôn mantong tapeugah hai gata, lôn lakée bak Allah, lôn jok keu gata. Maka hana hareuem hai mak hai meukaôi. Nyang keujeuet meuhana tabeuet iéleumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bék neupeusaban tauhid-tauhid ulama laén, ulama jinoe mak. Rasulullah neupakée janggot, leubeh saboh geunggam neukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Ét noe iéleumé lôn." Rasulullah neupakée jubah. Rasulullah neupakée syeuruban. Rasulullah neupakée jareudak. Rasulullah neupakée tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Wahai ulama-ulama, tapakée janggot, tapakée janggot ulama, wahai ulama Aceh, tapakée janggot lagée janggot lôn, tapakée syeuruban lagée syeuruban lôn, tapakée jubah lagée jubah lôn, tapakée tungkat lagée tungkat lôn. Janggot ulama Aceh bék kamoe saban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Seurami nyang hana saban. Bajée jubah ulama Aceh bék kamoe saban lagée jubah-jubah trok lawét nyoe lôn Seurami hana saban. Tungkat ulama Aceh bék kamoe saban lagée tungkat-tungkat ulama nyang trok lawét nyoe keunoe hana saban. Jiôh that beda. Janggot nyang trok keunoe Aceh lheueh tsunami mak, janggot bak diduek kutai. Tungkat ngon poh asai, syeuruban ngon pot abée, hadih ngon teumipée, rusak aneuk muda Aceh beuna. Hareuem mulod, hareuem seulaweuet, hareuem zikir. Óh lheueh nyan baca Yasin lhée goe rhon hareuem. Na bak HP, meulatang lawét nyoe nyang peugah. Ureuëng nyang baca Yasin lhée goe trok, nyan huköm jih hareuem. Kana lé meulatang lawét nyoe bak HP. Nyan bék ka saban ulama-ulama nyan lagée ulama lawét nyoe jinoe. Jiôh that ulama Aceh. Teungku Chik di Pasi Abu Waido na. Abu Waido Lampôh Saka meureubot janazah. Na katuri nyan Abu Waido, nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido Lampôh Saka, teudong Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI di Jakarta Abu Abdullah Ujong Rimba ulama Aceh, teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya ureuëng Aceh. Pakon geuboh nan Syam'un Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak, Harun nan yah, gobnyan boh nan TNI. Nyang karang kitab lapan, Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya, nyang karang kitab lapan. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Abu Waido Lampôh Saka na nyak watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. "Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Neuk bansa Aceh bék tameudawa-dawa neuk lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen. Geucok tungkat, maka tungkat ulama Aceh bék ka teuba lagée tungkat-tungkat ulama nyang trok keunoe lawét nyoe. Geucok tungkat geumat. Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku. Geucok tungkat lé Abu Haidar geurhom arah Ka'bah, geulakée peutunjuk bak Allah. Na sidroe ureuëng tuha umu 70 thon geumeuzina ngon aneuëk gadih umu 14 thon. Geuthai geulet ma, oh ma, ureuëng tuha nyoe lagée meulatang geupeumalée nanggroe Aceh, subhanallah. Ureuëng tuha geumeuzina, ya Allah, di Blang Pidie ataupun di Jeunieb. Cukup malée nanggroe Aceh ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuëk gadih 14 thon umu. Ilôn lôn rasa na mak, meunyoe ureuëng tuha 70 thon umu geumeuzina ngon aneuëk gadih, sang hana that peue-peue mak, hana that peue-peue. Pakon? Sabab di ureuëng tuha nyang geumeuzina ngon aneuëk gadih, saban lagée ureuëng meu salah watée. Ureuëng meu salah watée gohlom teuntée jeuet padé. Gohlom teuntée jeuet padé, geupeureuroh langai lam tho meunan. Peureuroh, peureuroh langai lam tho. Adak mata langai pih hana trok tamong lam tanoh, nyang meunan meucureh mata meunan leueng han putôh. Hana susah teuh. Nyang keudua di ureuëng tuha nyan hai mak keunong-keunongan keuneuk jak woe bak Allah, keuneuk lheueh. Nah. Nyang keulhée di gobnyan na, peue kheun, adak ditoh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk, ha ujeuen meu salah watée, sigoe breng-breng ujeuen lam bak padé hana rata, hana teuntée jeuet padé. Hana that susah ureuëng tuha meuzina nyan bék yo keuh. Nyang yo kamoe jinoe nyan kon keu ureuëng tuha meuzina nyan, keu gata-gata nyoe. Dari SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kuliah ka meuzina, padub ploh thon treuk ka meuzina bak nanggroe Aceh nyoe, nyata takalon. Gara-gara HP paléh rata nanggroe meuzina. Leupah jak keu samanoe neubajeueng kakée Banda Aceh gara-gara HP ceulaka. HP peunteng donya akhirat nyan, peunteng. HP peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam ulôn tuan dakwah di Calé tamong SMS meninggalnya Abu Panton. SMS bak ulôn tuan, ulôn tuan bri peumat lam dakwah. Ureuëng lam dakwah beudôh beurabu meurakat Panton. Ureuëng inong sidroe lhée droe geuklik mak ubit raya. Pakon geupeukawen lé Abu Panton hinan geubeuet yatim gobnyan. Maka HP peunteng donya akhirat. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse thon nyang ka lheueh meuninggai Abuya Muhyiddin Wali. Lôn bri peumat lam dakwah Abuya meuninggai. Beurabru ureuëng Tangse mak beurangkat keudeh, maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di teuntra dan polisi, tentu saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa? Na muphom mak keupanjangan pelacur? Hana payah kheun lé keu ureuëng agam. Keupanjangan pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe ureuëng agam pih takheun peuwajut, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mak lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai. Setiap dayah nyang na di Aceh, gurée-gurée dayah mampu geularang HP bak aneuëk murit. Dayah Tumin meunyoe ka pakai HP bék kabeuet. Dayah Abu Paya Pasi hareuem pakai HP lam dayah. Setiap ulama Aceh bisa diharamkan HP lam dayah. Guru sikula ék mampu? Han. Malah dianjurkan pemerintah Republik Indonesia wajib pakai HP dari SD sampai SMA. Neupreh lahé bajeueng aneuëk bajeueng rumoh sikula. Kée tukang samanoe manyét dum Banda Aceh. Nyan mak, dari SMP, SMA sampai kuliah, padub ploh thon treuk aneuëk meuzina. Kon ureuëng tuha meuzina kiamat donya. Nyoe gata-gata nyoe dum. Reuloh that-that nanggroe ka. Malah jinoe Banda Aceh meunyoe na aneuëk gadih jak jumpa lé aneuëk muda seunang that-that mak. Nikah gohlom, tunangan gohlom. Malam minggu ka trok aneuëk muda rumoh. Di mak ngon ayah ka geuduek bak teurah rumoh. Ka teuhieng lé kaméng, lé kaméng jeuet jép meunret. Ban trok aneuëk muda, "Ah, udah tadi si Nun menunggu kamu, nak masuk aja ke dalam. Si Nun dalam menunggu kamu tadi." Oh, ma di meulatang nyang teunang geudat-dat. Padahai aneuëk gobnyan tunangan gohlom, nikah gohlom. Aneuëk dara di dalam rumoh ibarat iték panggang, keupeugah sumpom mie saboh dalam. Kon pungo ma tamah-tamah lom. Poh 10 malam teubiet, "Bu, kami jalan-jalan sebentar." Peugah sumpom mie dalam. I dalam duek na sijeuem bak malam minggu ramah tamah, ramah tamah lom. Poh 10 malam teubiet, "Bu, kami jalan-jalan sebentar, silakan nak, nggak apa-apa, jangan terlalu malam pulang nak ya." Geujok aneuëk geuh bak aneuëk muda jak mé malam minggu di meulatang nyan. Hana malée. Nikah gohlom, tunangan gohlom, geucit peucaya aneuk gadih bak aneuk muda. Poh 2 malam dipuwoe. Mak ngon ayah gohlom éh ka geulisah geuh. Pakon neuk teulat that kawoe? Mak, bunoe ilok ngon mak na insiden bacut mak, bunoe keujadian. Tembak menembak mak, ko meutuah aja pakon. Peurampok Medan ngon Kapolsek Lhoknga bunoe matreb tembak menembak na sijeuem. Mangkah pat lôn lam kawan nyan mak bunoe ngon Bang Man. Man ho lheueh kah geupakat jak crok lam bak teuke lé Bang Man. Geubeudôh kamoe dua jak crok lam bak teuke, sijeuem kamoe crok sinan ngon Bang Man lam bak teuke. Oh, ko ka teumeung crok meutuwah, ku teumeung crok mak, leubeh sijeuem lôn crok Bang Man lam bak teuke sinan. Budé hana peue-peue musoh, oh mak, alhamdulillah ka teumeung crok titi ai bunoe ku teumeung mak. Ha, nak geutanyong lé yah, na nyang keunong sidroe sagai nyang tumbôh keunong teuneuk yah, nyang keujih keunong, nyang keujih nyang tumbôh nyan, nyang keujih nyan. An ma kheun lé mak, nyoe teungoh neuk bèk lé teulat. Mak, nyoe pat ilôn Bang Man na geuteumeung bloe meunoe, peukheun, na geuteumeung bloe apam pidie keudroe lé Bang Man meunoe keudroe. Oh, ko iteumeung bloe apam pidie keu lôn teungoh-teungoh nanggroe prang, ibloe apam pidie lom. Kakak ayah ka lalée geupajoh apam ngon mak na. Apam aneuk kanyang ka rumoh hana geuteupeue. Nyan dum paléh jinoe gara-gara HP nyoe ma. Maka nyang taneuk peugah jinoe, nyang nyoe kadang-kadang kon, nyang kon kadang-kadang nyoe. Neuk, meunyoe ka pakai HP, bèk ka puta-puta nyang brok-brok neuk beuh. Gèt ka puta-puta filem-filem sinetron, mantong ka kalon cerita berumah tangga, jeuet cok contoh teuladan. Beudôh aneuk gadih duek i rumoh meusadeue nan trok jamé hana ngieng, ureueng bri saleuem hana seuôt. Ureueng jamé assalamualaikum nyan hana seuôt, teungoh mata ateueh HP. Jamé leng lé meuyingieng ateueh jamé, sombong tuloe asai lawét na HP duek mata ateueh HP nonton filem sinetron cerita perkawinan. Kana Teungku Kali sinan, kana dara barô, kana linto barô, kana ayah dara barô, kana mak dara barô. Lam filem, mak, lam filem, lam filem. Untuk pernikahan, pakaian dara bayu, pakaian soloyor. Linto barô bajèe jah pakai peci hitam lagak that-that, memang sesuai pakaian linto lagèe nyan lam agama, lagèe nyan geuyue. Ka lheueh meunikah, ulôn peunikah keu gata hai nyak, hai nyak Aisyah, dan hai ulôn peunikah gata hai nyak Ramli ngon si nyak Aisyah binti Teungku Ibrahim deungon jeuramé 20 manyam méuh tunai. Ijaweueb linto pih bèrèh meunurot agama Islam. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, nyan nikah nyan nikah palsu, nikah palsu. Lheueh meunikah, beudôh dara barô ngon linto, kana ka lheueh nikah barang ka sah, meuwawa teumeucom-com dara barô, meupiep-piep, meupiep-piep dara barô, linto barô kana barang ka sah, ka sah ka lheueh nikah. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, nyan nikah nyan palsu. Teungku Kawakét palsu, yah dara barô, mak dara barô palsu, yah linto barô ngon mak linto barô palsu, linto barô ngon dara barô bandua meu-ék punggong, jeunamé palsu, nyan bandum nyan nikah-nikah jeunamé saksi-saksi mandum palsu. Lheueh meunikah meucom-com meuwawa nyan nyoe palsu. Nyoe palsu. Kon, kon. Nyang meunikah bunoe hai nyak hai palsu peungeut ureueng, nyang meucom-com bit-bit. Bit-bit nyan meucom-com. Maka sang-sang bak tapike nyoe padahai kon. Nyan nyang peureulèe tapike jinoe mi dan ayah nyang reuloh that-that nanggroe geutanyoe nyoe geubri lé Allah. Untông tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andai kata umat Nabi Musa lagèe teusampôh meusidroe talé. Umat Nabi Musa mak geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah Tuhanku. Bak sidroe umat Nabi Musa mak geubri khueng, hana geubri ujeuen 3 thôn. Susah Nabi Musa, meunatang maté manusia, han ék beudôh lé manusia. Geutrok malaikat Jibril, "Musa, gata mantong geuteurimong doa lé Allah, Musa. Gohlom beunci Allah keu gata, Musa. Tameudoa bak Allah, taseumbahyang lakèe ujeuen." Nyang seumbahyang lakèe ujeuen phon masa Nabi Musa mak. Ka keuh ubena ureueng-ureueng geupeusapat mandum bak lapangan Nabi Musa untuk seumbahyang lakèe ujeuen. Ureueng inong, ureueng agam, nyang tuha, nyang muda, teuwiek mandum lapangan seumbahyang lakèe ujeuen. Keubiasaan Nabi Musa watèe geulakèe geuleueng jaroe bak Allah, teungoh geuleueng jaroe geubri lé Allah. Kareuna nyan ulul azmi mak, tinggi peucobaan, geubri lé Allah langsong keu Nabi Musa. Bak uroe nyan hai mak ka lheueh seumbahyang, ka lheueh geuleueng jaroe-jaroe, ka lheueh geurahom muka-muka, bèk lé takheun ujeuen meureudôk tan, meureudôk tan. Geuduek Nabi Musa, "Ya Allah, Tuhanku, hana geuteurimong doa lôn lé Allah." Trok ajudan pribadi malaikat Jibril, "Musa, mantong geuteurimong doa gata lé Allah, Musa. Meunyoe mantong geuteurimong doa lôn, ya Mat Jibril, pakon hana geubri ujeuen? Meunoe meusajan hana geubri ujeuen. Nyan jamaah seumbahyang gata, seumbahyang lakée ujeuen, nyan mandum ék punggong. Na nyang suci, na nyang kuto. Tacibri pengumuman nyang hana-hana beutôi, yue teubiet u luwa lapangan, nyan geubri ujeuen lé Allah. Geudong Nabi Musa. Pengumuman lôn tujukan kepada ureuëng agam-agam. Soe na nyang keusalahan deungon Allah, neuci teubiet that u luwa lapangan, nyan geubri ujeuen lé Allah. Meunyoe uroe nyoe hana geubri ujeuen lé Allah, maté teuh mandum. Nyoe lam kawan jamaah seumbahyang nyoe na ureuëng nyang hana beutôi, nyang kuto, nyang salah-salah buet, ci teubiet that u luwa lapangan, nyan taseumbahyang lakée ujeuen keumbali. Meungieng-ngieng teuk ureuëng, meungieng-ngieng, meungieng-ngieng meunan. I Teungku Daud ka geungieng Teungku Ibrahim gata, peue tajangak ateueh kèe? Meunoe apa kungieng ateueh droe, baroesa ilhok teumawé nyang droe, pane kaméng neumé, seudangkan kaméng hana ka na meukat teuh kaméng, pane kaméng lam situ. Man paki tateupeue lé gata teuma kaméng-kaméng lhok teumawé. Hai na kucok saboh cak kupeugét mi, na tapajoh, na nyan kaméng nyan na, ka na aneuk miet hana sapeue na gata, kuikat lam bak keumiki lhée uroe lhée malam, hana trok po, kuapoh tapeue beunang kumé u lhok. Nyan kuata kucue. Man ka tateupeue lé gata, bék tapeugah-peugah bak gob, na roh tapajoh, pajoh mé gata, na roh kucok saboh cak, boh tajak tateubiet dua teuh, teubiet dua droe. Kai Teungku Harun ngon Teungku Daud ka meujangak-jangak dua, gata peue tajak jangak ateueh kèe keunoe? Meunoe apa, baroesa lam keudè kupi, likot warong kupi ka na mija brok saboh neupadot ngon guni, neutuléh-tuléh nomor buntut. Nyoe droeneuh apa? Paki tateupeue kèe tukang meukat buntut, na roh kubloe 10 ribèe. Na roh tabloe gata na, jak tateubiet dua teuh. Teubiet, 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 abéh teubiet ureuëng agam mandum seumbahyang lakée ujeuen han geubri ujeuen lé Allah. Tinggai teuh ureuëng inong-inong. Ya Allah, ya Tuhanku, rupanya na nyang ureuëng inong-inong nyang hana beutôi doa. Nyan Nabi Musa mak. Sidroe mantong na salah lam jamaah seumbahyang lakée ujeuen, han geubri ujeuen lé Allah. Nyan Nabi Musa. Nabi Musa. Di ureuëng inong ibu-ibu, cupo-cupo lôn mandum nyang na keusalahan, neuci geusé sa u luwa, bék malée-malée, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Han geubri ujeuen lé Allah meunyoe mantong na keusalahan droeneuh ureuëng inong-inong lam kawan nyoe. Ka keuh meujangak-jangak di donya macut incah geujangak teuh macut mideh gata beupeue lé tahi ngon teukai. Meunoe hai ceuda kuhi ngon teuh baroesa ka na tajak u Beureunuen dua teuh. Tatamong lam peukan. Tujuan tajak bloe sabon pane jina moto gata lam dikua alah ka itiek-tiek ka kucok saboh. Ilôn pih na kumuk saka gob bunoe dua aneuk sira kujak saboh reugang kumuk. Kujak tateubiet dua teuh. Teubiet, teubiet, teubiet mak. Kabéh ureuëng teubiet hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai cok sidroe treuk ureuëng lam jamaah seumayang. Ureuëng inong ureuëng agam kabéh u luwa mandum, hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai ureuëng cukôp tuha sidroe treuk lam jamaah nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyai droe Teungku Nek peue neuduek sidroe nek woe droe keudeh, hana geubri lé raseuki lé Allah." Geujaweueb lé ureuëng tuha nyan, "Ai Nabi Allah, ilôn teuma jak lahé bak ma ku dalam keuadaan buta, Nabi Allah, han deuh kukalon sapeue, buta ku. Kuak mita seudeukah bak gob barokon lam peukan, peue nyang ibri nyang kupajoh hana kupajoh hareuem. Peue nyang ipuwoe lé aneuk nyang keu nyang kupajoh, Nabi Allah. Adak neuyue jak hana kutuho jak, Nabi Allah. Bah dua taseumbayang lakée ujeuen jeuet, Nabi Allah. Kadang geuteurimong doa tanyoe dua teuh." Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Lôn buta ban lahé lôn." "Oh ma, buta droeneuh bu?" "Lôn buta lôn." Cok ureuëng tuha nyan Nabi Musa geupeudong likot seumbayang lakée ujeuen. Lheueh geuseumbayang lakée ujeuen geukheun lé Nabi Musa bak ureuëng tuha nyang buta nyan, "Neuci meudoa lé Abu, sikrek kadang geuteurimong doa droeneuh Allah." Geuleueng teujaroe ureuëng tuha nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka hana neubi ka wajéh ujeuen neubi keu kée dua boh brum ditôh ujeuen mak." Nyan masa Nabi Musa alaihissalam. Tapi andai kata tanyoe umat Nabi Musa phak ma teumeusidroe taleh hana damé. Deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmat sekalian alam. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. "Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli." Jeuet gata, hai Muhammad, kareuna lôn, jeuet lôn kareuna gata. Kareuna tanyoe umat nyang paleng geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geutunda-tunda geupeutreun bala keu tanyoe kareuna tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Nabi, mak bék neupeuhareuem memperingati Maulid. Hana geupeuhareuem ureuëng inong jak meulasah uroe Maulud, hana hareuem. Tapi huköm syarak, huköm Islam tajaga mak. Bék meusapat-sapat ureuëng inong ureuëng agam lam saboh tenda keu meudang meupupok-pupok punggong. Di ureueng inong yub tenda nyan, di ureueng agam yub tenda nyang pupok-pupok punggong inan. Ka dipuléh maén ka geujôh punggong teuma cui cah geuthai gura ni apa na yôh jôh peurincueng keunoe. Alah teunang mantong nyang cah hana peue punggong saboh gampông hana dosa. Adak meusikan gampông beu dosa teuh. Nyang keudua na mak neukhauri mulod beu ikhlaih neuh, beu ikhlaih. Neumupakat ngon ureueng agam, di ureueng agam pih geumupakat ngon ureueng inong. Di ureueng inong watèe geumupakat ureueng agam neujaweueb beugöt-göt. Meuseuhai khauri mulod hana peue-peue, bèk bak neujaweueb nyan jeuet keu dosa. Nyan bèk até geuduek ureueng agam kiban cara mak. Nyoe jak nyoe kuwoe rapat di meunasah na hôi lé geuchik, pakat khauri mulod uroe Sabtu nyoe na teuundang jamé nam boh gampông. Man geutanyong lé geuchik bak lôn padub droe ureueng ék kutheun. Hana kuteujeuet jaweueb hai mak sabab golom kumupakat ngon gata. Ha, man keuh meunurot peundapat gata na pakat khauri mulod geujaweueb lé ureueng inong. Hai kiban han pakat khauri mulod nam boh rantang gob meukanan rumoh imè keu kanyai teuh. Adak thôn nyang ka lheueh takhauri mulod kon meuh kèe neucok seumayang meuneubayeue gohlom. Nyoe thôn nyoe jeuet takhauri mulod sigoe treuk kubi meuh seumayang treuk neutem meusumpah sibuleuen neubayeue. Nyan hana peue khauri mulod pajoh mulod gob mantong. Hana peue khauri mulod. Sabab meunyoe hana ikhlaih takhauri mulod na mak, na keujadian sigoe lôn peugah keujadian han lôn peugah nan. Na sidroe ureueng inong geukheun bak lakoe geuh siuroe, "Ho na bui peue? Nyoe kupeugah bak droeneuh na, bèk lé neumè-mè jamé rumoh beuh." Nyan di gata nyang keu na ba, bèk lé neumè jamé rumoh. Pakon meunan tapeugah, abéh boh iték kèe keuneuk kumasen 20 boh teungoh 10 boh tu gadôh kuibi ibu jamé droe. Hai man peue teuma ka hana kuundang jamé rumoh kon, bèk neujak peutaba bu meungkot tan, ka abéh kuruboh boh iték dong keuneuk kumasen teungoh 10 boh treuk. Kon meuka tapeugah lé nyan han kupeutaba lé bu hai, asai bèk tapeukaru. Rupanya hai mak seupôt nyan deungon teukeudi Allah trok lom jamé karab mugreb. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun lagoe. Pane tawoe?" "Pane di Apa ka lhèe uroe meuwot-wot kuat seutôt leumo, gadôh leumo gob keumawah saboh ka lhèe uroe hana iwoe-woe lam weue. Mampu taseutôt keunoe pane leumo meunoe?" "Kon meunoe Apa, kujak keunoe kuat seumayang mugreb." "Oh, tatamong dalam nyak Arun, tamong seumayang keudéh." Leupah jamé tamong seumayang geukheun bak peurumoh lakoe ho teuma. Tatamah breuh droeneuh u dapu beuh. Sayang Harun jiôh that iwoe, ho lam pusaka iwoe seutôt leumo. Alah, hai po talah beuh, bak lôn kupeugah mantong kumè ka abéh boh iték kèe, ka tinggai tujoh boh treuk. Geucok boh iték lhèe boh treuk geureuboh dapu, ka tinggai boh iték tujoh. Rupanya teungoh reuboh boh iték ka lheueh seumbahyang, na mak plup maté listrik, maté lampu. Ban maté lampu, rupanya peurumoh mantong beungèh meukeunak-keunak igoe keu lakoe geuh. Geupeutoe ju bak lakoe geuh lam seupôt, geumat bak klé pruet lakoe geuh, weng teuh sira geusah bak geupunyueng. Ka lheueh kupeugah bak droeneuh han kumè jamé lé, ka abéh boh iték kèe tujoh boh treuk peue klot. Geusah bak geupunyueng lakoe geuh. Geubeudôh gak duek pon dapu lom keudéh. Trok pon dapu plup ho listrik geukheun lé jamé. Oh, napa? Kulakèe idin kujawoe, hai Arun. Tapreh that bu karab masak ita gulima, bèk lé apa. Ka troe ka lheueh kupajoh bu apa, hana peue neuniet ka lheueh kupajoh. Oh, madam lé tapreh, bèk lé apa. Drrrr, guweng tengah jamé geuwoe keudéh. Meulikot jamé woe geukheun lé peurumoh. Nyan na neurasa kuweng bak klé pruet, abéh sakét até ku teuh. Ban lheueh kupeugah mantong boh iték kèe tujoh boh treuk. Na neurasa kuweng bak klé pruet rab putôh, hana sengaja kugram ku keudroe. Pajan taweng klé pruet? Hai jak nyoe kuweng klé pruet nan thèe. Hana, kadang klé pruet si Harun taweng lé gata. Patot si Harun hai tem pajoh khauri lakèe awai peugah ka troe nyan ka beutôi klé pruet si Harun taweng gata. Hai bunoe droeneuh duek inan kon lam seupôt tuka teumpat duek, kuduek kèe keunoe duek si Harun keunan. Oh, ma ka putôh klé pruet si Harun taweng gata. Meugeuklik teuma balek-balek man paki dong, hai kon paki gata, paki kèe nyang kudéh teubiet kudèe lé teungoh. Nyoe rukok-rukok kèe meulahé teungoh beungoh kupi-kupi keunoe woe po rumoh lhèe buleuen beuh. Nyan kalon, kana hana ikhlaih khauri mulod, geuneuk weng klé pruet lakoe, doh weng klé pruet jamé geuh. Nyang keudua, beu ikhlaih takhauri mulod mak. Nyan, bèk hana ikhlaih. Sabab meunoe pakon takhauri mulod, jasa Nabi mak rayeuk that keunoe u Aceh geukirém Islam. Hana nanggroe kirém Islam keunoe. Nabi geukirém Islam keunoe nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe na geumè aneuk, saboh nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Nyan ulama pertama Habib dan Po Cut lahé di Aceh, keuluwarga Nabi di Aceh Timu Peureulak, hana bak nanggroe laén keunoe u Aceh. Keuluwarga Nabi lahé Habib-Habib di Aceh. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Aceh, abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Ja'far As-Sadiq. Sayyid Ja'far As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bansa Aceh nyoe. Maka wajar that tapeugét memperingati Maulid. Meunyoe na ureuëng peuhareuem memperingati Maulid di Aceh, nyan kon bijéh Aceh, walaupun lahé di Aceh jih. Nyan duek peunteng memperingati Maulid. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh. Di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Hana geuteurimong pesantren di Aceh. Pesantren na pesantren kilat, na pesantren hafil Al-Quran, hareuem kitab. Maka di Aceh yang ada dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, teudong phon di Aceh. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh nanggroe Aceh nyang cukup keutat mak. Maka keutika jak trang ék lawan nyang lewat nyoe hanjeuet tadeungoe mak. Nyang miseue trok saboh rombongan keunoe bak droeneuh mak, dipeurara janggot, bak talak itam, bak talak itam, isok luweue di ateueh teumèt, isok bajèe teuplah sampéng, ilakèe idin tamong lam lasah dijak meuratéb, bak dimeuratéb mak meukeulipok, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," hanjeuet jok teumpat. Walaupun roh pakat, etikeuet hana saban. Nyan di awaknyan Tuhan di langèt. Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad asoe neuraka, hanjeuet jok teumpat. Berbeda etikeuet ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Beutôi keunan tingkat. Mak Nabi Muhammad mak kafé dianggap. Ayah Nabi Muhammad dianggap kafé. Abdul Muthalib watèe lahé Nabi geumue ngon Abdul Muthalib, cucoe Muhammad, geupeukeulileng Ka'bah peue teuma geukheun. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Nyan geukheun lé Abdul Muthalib geupeukeulileng Ka'bah Nabi lam lingkoe geuh. Meunyoe Abdul Muthalib kafé mak jeuet geukheun nyan, jeuet geukheun nyan. Abu Lahab ngon Abu Jahai mak han geutem iman keupada Allah, seudangkan Abdullah Abi Thalib, Abdullah, Abdul Muthalib, Aminah dan Abdullah meuiman keupada agama Ibrahim. Watée nyan beumuphom. Jak beuet, peugét majlis taklim lam meunasah aneuk-aneuk muda. Peugét beuet lam meunasah. Nyak muphom. Meuhana tapeugét beuet meuseumayang hana geuteurimong lé Allah. Nyoe meunyoe lôn peusapat ureueng inong-inong ngon ureueng agam sama sidroe geuh geuteurimong seumayang lé Allah. Bak sunat. Pakri Teungku peugah meunan, neudeungoe keudroe neuntreuk. Nyang gohlom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le ureueng keu sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe bandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumayang walaupun umu 60 thon, nyoe kon. Nyang keujeuet peunteng that-that peungajian majlis taklim nyan, aneuk muda-muda. Lôn tuan geumbira that-that taundang lôn keunoe meutuwah. Lôn amanah bak gata, keuneulheueh kadang kujak keunoe umu lôn 68. Peugét na majlis taklim lam meunasah, peugét. Peugét majlis taklim lam meunasah. Beuet aneuk muda, aneuk gadih, beuet mandum. Seumbahyang le that gohlom geuteurimong lé Allah. Oh, mana Teungku nyang beutôi kiban? Nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Pakri Teungku, hana takri bah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Watée suboh ubah laju. Lheueh seumayang suboh singoh, "Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Watée suboh singoh neuubah laju, beurati singoh lheueh seumayang suboh barô geukira tamong droeneuh. Peue tamong? Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang keudua peunteng, mak, nyang dua peunteng nyoe. Nyang keujeuet peugah majlis taklim, tapeugah maulid-maulid lagée nyoe memperingati maulid. Meunyoe tapeuhareuem memperingati maulid, Aceh nyoe jeuet keu nanggroe bisu. Bisu. Seulaweuet hanjeuet, sapeue hanjeuet. I kamoe jameun dike maulid mantong, "Birahmatika ya arhamar rahimin" siteungoh jeuem. Lagée ayah lôn meudike maulid. Taurat takue beudôh. "Birahmatika ya arhamar rahimin" siteungoh jeuem. Irama jih meunoe. Birahmatika ya arhamar rahimin. Be, nyan ureuëng jameun meudike. Birahmatika siteungoh jeuem. Meudike maulid jameun. Jinoe hanjeuet ilée. Nyang keujeuet jinoe mak reuloh that hana teupeugah lé. Jameun hai mak di Aceh ka na ureuëng meucewek, kon baroesa meucewek. Ilôn na kumeucewek ngon Kartini dua ku jameun. Hana sabab lagée meucewek jinoe, kamoe meucewek jameun contoh bak Nabi Sulaiman meucok. Nabi Sulaiman meucewek, ureuëng Aceh meucewek. Nabi Sulaiman geumeucewek ngon putroe Beulukeh. Bak siuroe Nabi Sulaiman geupeugah rapat ubena ticém geuhôi mandum. Nyang hana trok keunan keunong koh takue huköman. Rupanya teulat that-that trok Totok Beuragoe. Totok Beuragoe teulat trok sidroe ka geuseudia sikin koh takue Totok Beuragoe. Ban trok Totok Beuragoe, "Assalamualaikum Nabi Allah." "Waalaikumsalam." Teulat that goe-goe. "Lôn lakée meuáh Nabi Allah, lôn teulambat lalée nanggroe Saba." "Pakon?" "Lalée lôn meuputa-puta nanggroe Saba, Nabi Allah. Lôn kalon putroe geuduek bak traih rumoh cukôp lagak wajah geuh. Watée geukhém putroe nyan kilat-kilat gigoe nyan rab putôh urat mata lôn, malam lôn puta-puta inan. Mampu puta-puta gata gara-gara putroe lagak jeuet tameukoi ngon putroe nyan kon, Nabi Allah. Nyang lôn pike meunoe kon teulat lôn, Nabi Allah, andai kata putroe nyan jeuet keu jodoh droe cukôp cocok peurumoh droe, Nabi Allah. Soe nan?" "Balqis." "Ah, ka ci pinah sikin teuka hana deh kukoh lé." Agen nyan keunoe koh takue Totok Beuragoe, ka keuthée sikin hana deh kukoh lé. Nyang keuneuk meutuek bah inong ka sikin-sikin tapeuthée. Bék lé goe, kadang lé siat. Lagak, lagak that-that. Lagak ni beulahi mata lôn, mata droeneuh hom. Hai meunyoe lagak mata kah, mata lôn lagak, cit keu Nabi Sulaiman. Mai kah ka tanggong jaweueb lagak nyan. Makiban kutanggong jaweueb Nabi Allah jih ureuëng lôn ticém. Keu nikah untuk kuyue kirém surat bak kah saboh ka tanggong jaweueb. Oh, nyan siap Nabi Allah. Siap kiban. Hai ho neujok kujok. Bak jih langsong ka tiek dalam mueng si Beulukeh. Jeuet keuh. Oh jeuet Nabi Allah, ka kusama-sama keuh, ku jingeuk lé goe keunoe that lagak that-that. Nyang keujeuet meulatai turi ureuëng lagak, terima asai turi ureuëng lagak. Nyang keujeuet aneuk-aneuk muda nyang lagak-lagak, nyang teumeureumpang kaméng, iteupeue lé kaméng kah lagak kah. Aneuk gadih meunan cit. Nyang bék tutoh ié keu kaméng. Eh, inong lagak nyang geutoh ié meuneh jalan, kan? Ituri meulatang ureuëng lagak. Geupeugah surat Nabi Sulaiman. Aneuk muda tulông cok ayat nyoe ka tanyong bak gurée, beuh aneuk gadih-gadih hafai ayat nyoe beuh. Lôn peugah mantong ata luwa amplop untuk amai aneuk gadih-gadih, aneuk muda amai surat nyoe, na manfaat. Bak amplop surat geutuléh Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Nyan amplop surat Nabi Sulaiman nyang lam Quran neukalon makna hafai beuh, nyan jeuet keu peugét tuboh nyang paleng gét. Aneuk gadih meunyoe tapeugét nyan teupeupuet, insya Allah trok cita-cita. Aneuk muda trok cita-cita. Takalon lam amplop, lam amplop takalon bak gurée, lupa hai luwa amplop mantong. "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ini cok goe. Geujok teumpat ikab teumpat goe. Imé bak nanggroe Putroe Beulukeh, plup ditiek lam leumueng Putroe Beulukeh. Geucok surat nyan lé Putroe Beulukeh, 'oh ban geukalon bak amplop surat. Gohlom geubaca u dalam bak amplop mantong, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Geumeutar Putroe Beulukeh. "Ya Tuhan, ka hana lé lôn, ka maté lôn. Nyoe Sulaiman sidroe ureuëng kaya dan hebat that-that. Gobnyan agama Islam, lôn kon agama Islam. Nyoe ka abéh lôn geuprang." Ikirém utosan lé Putroe Beulukeh keudeh hana geuteurimong. Óh lheueh nyan Putroe Beulukeh di rapat geutanyoe tabeurangkat bak Nabi Sulaiman, tajak meunyeurah diri bak Nabi Sulaiman. Lôn yo ku that-that nyang gohlom dibaca asoe amplop, bari dua amplop mak. Watée teungoh Putroe Beulukeh beurangkat bak nanggroe Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geupeugét rapat, rapat grab, rapat cit, rapat singkat. Wahai para kaum muslimin dan muslimat, gata-gata nyoe rakyat lôn mandum trok bak jén. Soe asé grak meureugoe Putroe Beuleukéh sigohlom Putroe Beuleukéh trok keunoe? Putroe Beuleukéh lam peurjalanan meunuju keunoe, soe jeuet grak meureugoe seucepat-cepatnya. Lôn Nabi Allah 3 uroe 3 malam han jeuet. Lôn simalam han jeuet. Lôn sijeuem siteungoh han jeuet. Lôn sijeuem han jeuet. Ya Nabi Allah, geuseuôt aulia Allah, lôn neupet neubleuet. Beutôi-beutôi neupet geupet geubleuet ka na meulinggoe Putroe Beuleukéh di keue istana Nabi Sulaiman. Putroe Beuleukéh lam peurjalanan teungoh geujak, meulinggoe ka awai trok keudeh. Nyan kuasa Allah keupada Nabi Allah Sulaiman. Nyang lôn keuneuk peugah, kamoe jameun meucewek nyan meucok cuntoh bak Nabi Sulaiman ngon surat. Di aneuk inong watée trok surat bak aneuk agam jameun, kon mudah-mudah bak ibalah. Péh pakat ngon-ngon, "Dek, kajak u rumoh saat teumalam, beupeue na kah, bék kapeugah sapa, kajak kah mantong, bék kamé-mé ngon keuh. Ilôn surat man kupeugah bak kah, han kapeugah bak gob lé, han, han kupeugah, hai cupo. Surat Bang Him ka peuet malam geujok keu lôn, dek keu galak keu lôn. Keuneuk balah, han kuteubiet balah lagak that tulisan Bang Him, bantuan macam-macam geuboh. Mai kah kiban ilôn galak ku cit keu gobnyan, bék kapeugah bak gob pih kah nyan. Péh pakat ngon-ngon. Di lôn peuet boh jok surat lam aneuk inong mak, saboh kuteubiet balah teuh. Peuet boh. Lagak that-that tulisan aneuk gadih jameun. Ban lôn buka surat, subhanallah, indahnya tulisan dan kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Dipeugah lé inong brat mak tabaca surat. Cirok kamoe ateueh aleueh poh 1 malam teuk lilin. Alèh baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk lam surat. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Dipeugah, brat mak 3 minggu han teungeut tabaca surat nyan. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Dipeugah, "Oma, 3 buleuen mak hana teungeut ku." Alèh kubaca di akhé surat meurumpok pantôn saboh teuk, entak malam nyoe mantong teuingat ku. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan, sebelum tahu ayah dan ibu sih. Dipeugah, "Oma, hai mak, leupie dada ku." 4 thôn lôn meucewek. Peuet boh jok surat lam aneuk inong, saboh kuteubiet balah, kareuna ilôn hana lagak tulisan, pantôn pih han jeuet. Lôn balah saboh pantôn bék hana mangat, kareuna le that ikirém pantôn, lagée jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Ji Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dikirém gamba mak keu lôn saboh, entak malam nyoe mantong kukubah lam moto pat gamba nyan. Nyan ban kamoe meucewek jameun nyak 4 thôn, 4 thôn. 4 thôn aneuk inong jameun meutunangan ngon sidroe ureueng agam, hantom pernah tadeungoe aneuk gadih nyan beurani jak bak rumoh cowok. Beumaté meuhé dijak. Hana tom pernah aneuk muda nyoe jak bak rumoh cewek, uroe-uroe raya jak cok jak mé-mé, hana. Malée. Aneuk gadih nyang ka na tunangan han jeuet mé bak dakwah, hana jeuet jak bak dakwah, hana geumé limak. Aneuk muda gampông han jeuet meutamu bak rumoh nyan, kareuna si Fatimah ka na tunangan. Nyan duek pantang jameun. Meunyoe na geujak mak, geujak bak dakwah geumé dara barô, cewek geupeuduek bak teungoh gobnyan. I kamoe dong bak binéh pageue jingeuk, meunan na ijak cewek ngon mak, i Fatimah na ijak. Deuh boh langgôi na mak 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgôi mantong meukalon 3 buleuen itheun i kamoe. Lheueh peugét broh leumo watée seupôt, seugot ôk ngon minyeuk mis Paris lagée ôk ngon maplam teupiep, sôk luwa sandal king, pasoe gamba titik sandora langkeh, buon bajée dikeue, jak-jak lam jurông kamoe yub-yub abah. Na, yub-yub abah, jak ikeue rumoh cewek. Meukalon ikeue rumoh cewek bak reunong adée jai, adée rok dalam ngon gutang BH. Rok dalam mantong meukalon kamoe 3 thôn itheun, 3 thôn. Inoe ulée-ulée kalang rok meusijeuem hai thôn. Rok mantong kamoe kalon 3 thôn itheun, nyan meucewek kamoe jameun. Meucewek jinoe hai mak ngon HP, ngon HP. Ngon HP. Meunyoe dibeudôh droe neujak u peukan, neumita ôn gulée mak hana lé ka lagée, neumita eungkôt surée hana lé keunong éh. Leubeh mangat neumita porno lam HP, HP neudroe jinoe mak, daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Gohlom dimeukawen ka iteungoh keuadaan lakoe mak, gohlom meukawen, demi Allah lôn kalon-kalon. Beurani sidroe aneuk gadis dikirém keumaluan seuluruh tuboh teulanjang bak cowok di sampéng lôn éh. Di sampéng lôn éh. Dipeuleumah gamba teulanjang lam kama bak cowok. Di cowok beurani dipeuleumah gamba teulanjang bak cewek keudeh u Jakarta. Nyan bak nyan gohlom dimeukawen, maka gohlom kawen. Nyan dum mak Kheun jinoe generasi-generasi jinoe nyang cukup parah, nyang hék that-that mak bak tabatalkan ataupun bak tapeuhareuem mak, brat that-that. Meunyoe tanyoe hana lewat lé pengajian-pengajian, tapeugét majelis-majelis taklim, nanggroe tanyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Neukalon mak keuramat ulama Aceh han saban lagée keuramat-keuramat ulama-ulama lewat nyoe mandum. Teungku Syik Tanoh Abée mak, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée Belanda, Teungku Syik Tanoh Abée geugrôp uleueng plup geusambot aneuk bom geutatang. Gohlom na ulama lam nanggroe laén geusambot aneuk bom mak, keucuali ulama Aceh. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi plup geusambot aneuk bom geutatang. Dikalon lé Belanda, yeh hai sambot. Oh ma, gohlom na ulama, gohlom na ureuëng lam donya nyoe mampu sambot aneuk bom. Siapa dia? Lam até Belanda. Nyan meunyoe dibalah aneuk bom nyan ateueh lôn, kabeh lôn lam até Belanda. Geukawo Teungku Syekh, nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe nyang gata kirém neuk keu lôn, ka lôn sambot, neuk cok neuk puwoe gampông tapuwoe tapeuleumah bak ma teuh. Ngon that malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Syik Tanoh Abée bak museum Belanda mak. Geudeungoe lé Teungku Syik Awe Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Syik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geubeurangkat Teungku Syik Awe Geutah mantong geulumpang dua, geujak mumat jaroe ngon Teungku Syik Tanoh Abée nyan. Bak mumat jaroe mak teubiet keucamatan saboh di Aceh Raya, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumumat jaroe Teungku Syik Tanoh Abée ngon Teungku Syik Awe Geutah, hana keucamatan Keucamatan di Aceh Raya nyang nama Seulimum. Keucamatan Seulimum asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumumat jaroe Teungku Syik Tanoh Abée ngon Teungku Syik Awe Geutah, hana keucamatan di Aceh Raya nyang nama Seulimum, nyang na Tanoh Abée. Dumnan hebatnya ulama Aceh neuk bék ka anggap-anggap remeh. Maka lahé ulama-ulama jinoe trok keunoe jak peusesat ulama Aceh, han jeuet tateurimong mak. Malah saboh treuk baroesa menteri, na sidroe menteri ketua partai.